Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dohot ruas. Nama dohoti ibadah minggu di Tikion na adong di Bagas Tabe. Selamat hari Minggu ma di damang dohot di dainang saluhutna. Tapauduk maroata asata mulai parminggota di Bogasan Sadarion martang yang naho mahita di Bogasan Rohat Tabe. Amen. Tapuji matuhatta marhite edde nomor sada ayat sada sahat tu ayat tolu di ayat tolu rak jongjong mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Sungonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, mangoludo binahen ni parsihotonna marhapurseaon. Alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosa, na somarmula, na somarujo. Di parbagahodo, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesaan ni dosa, hati goran, dohot hangoluan, saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami, say sungguli, jala togu-togu rohanami marhite-hite todim. Asa hulului hami, pangurupion nasian ho, moloro pangunjunan tuhami, say pahot marohanami. Asa tung persea hami dihatam, dohot di bagabagam. Asa jupang hami, hasonangan saleleng nilelengna. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggutta sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaommu, jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe sisumbaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo, ikod dihabiari rohatta, debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu ganaganan mangido hangoluan siani
jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuhon. Jaladang jadi pos roha di ugasan komitan. Ima sahatna rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahosa. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaho naubart patikmi. Amin. Sisa Jesus dosa'i, sudahlah nolongan sahakon asungguhku dalam asara potong maluau. Tato potima dosata diadopan ni debata. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai mat permuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jod dohami mardosa maradopon ho. Jala jod dohami hasungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami. Di hatami ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham dihami, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami,
palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasani dosa. Songon sitong na mangolu ahu, ninna Tuhan Jehova. Tung naso lomo dorohaku mida hamatean ni parjahati. Nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadik kodalanna. Asa mangolu ibana. Asa ngapon madidebata na digijang. Amen. Turpuk epistel di minggutta sadarion, ima natar surat di ulaon ni Apostel Paulus, biddu 10 sia, ayat 10 tolu, rodi ayat 20, tajahama marsika soring. Jadi dang adong nadeba Yahudi nama otaot akka sipabali begu nama nguji makatahon goar ni Tuhan Yesus tuakka partodi nahodari akka ninnama mangasahon Yesus na binaritahon ni si Paulusi kupabali mahamu. Aka anak ni si Sokias, sada malim ni Yahudi, pituhalak dona mambahesa. Alai ninna toddi nahodari mangalusi nasida, nahutadda do anggo Yesusi, si Paulus pe huboto do, alai anggo hamu, ise do hamu. Laos ditaho pijol mapaton di nabori nasida, dipatunduk mana sida duasa, digosa-gosa pola masai mara, jalan ubang nasida, mapolus yang jabui. Jadi diboto saluhut halak Yahudi mai rodi halak Yunani, namaringanan di huta Efesus, gabe songgok ma biar turoha nasida saluhut. Jadi tongamma goarni Tuhan Yesus. Jadi torop sian akan auga beposea, roman oboti, segala pawahon, Jalalando sian akka mangulahon hadatuon najolo palunggukon akka pustahai disoksohima i dijolo ni saluhutna dungi di asamma ga argana jadi dapat ma 50.000 rupiah. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala
nau piopsa. Amin. Yesus dan Tuhanku, siku mohon, gimana doamu sakit. Tangan dan kataku mau dilakoni. Tuhanku tolong, sumari unahmu, matua sonangku nolong dirilah, napai sarawon, berdamai Yesus dan Tuhan sirahmu tiada, damar kokoihon diriku, nanggok marukilon kodong nakinong sarang dodingoy Tuhanku tolong, sumari honahmu, matua sonangku kita. Nolong dirilah, napai sarawon, berdamai Tahatidak kema hapor siautai, songon nani hatidak kon nidongata sapa hapor siaon disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu na suatu dosa, na tumo palangi dohot tanah. Au porsea Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sadai, imana Tuhan isi Maria, na gabi-gabian undi perbadia, andorang saubuan. Ide itu hatta, na tubaon na tumit, di panghuman ni silatus, na mati terpajang di bana di hau pinosilang, na tua turu-turu unta, menguja di patuluhon, naik surga, lahundul tusiamun di debata Jehova, amanai pargugu na suatu dosa, disimai bana, pai mamulak suku tanah. Manghumi halat na mangodu dohot na mate. Au persea, itod di perbadia, dala adong sada huria na badia. Huria toban yakin Kristen akan na badia. Dohot dia sani dosa. Dohot dia tai na mandok. Mula mangulu sugot daging na mate. Dohot yang Tuhan na sekasuh. Amin. Tabegema titing di bugasan na samingkon. Shalom, amanginang. Sonari, kay matiking di mingguta, 5 minggu tanggal 30 Agustus 2020. Naparjolo, goar ni mingguta. Goar ni mingguta sadarion 5 minggu pasapuluh 2 hon dung Trinitatis, lapatanna
hasi tolu sadaun ni debata. Napa duahon dadanak na sorang. Di basa-basahon debatado sada dadanak boru di keluarga ni amata Prolindo Tabunan dohot inatai Felicia Boru Warubu Hutapea. Na di hari Senin tanggal 24 Agustus sian week 10 walu NRJ sada 025. Tipasdo dadanahi rap dohot natorasna. Na patoluhon pruas nataba sadarion minggu tanggal 30 Agustus 2020 nunga gabe ruas ni huriata be keluarga ni amata oloni togu simajutak dohot inatai Rahel Agustin Boru Hutahayan dohot sada yanakon nasida naro sian HKBP Sibolga Kota Resort Sibolga 2 Distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah Nias maringanan nasida nuaeng di Perum Panorama Sepatan Blok F5 nomor 8 Tangerang week 20 NRJ sada tolu sia 5. Na paupaton serah terima pengurus harian BPH Transiamus periode 2020-2022 di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2020 di Patupado Ulaun serah terima BPH Transiamus pukul 10 tolu wib maringanan di gereja. Na palimahon padidion na badia di hari Minggu tanggal 6 September 2020 di permingguan pukul 10 sadawib patupaon ni huriataro padidion na badia pinangido tunatoras naneng terdidi asaro madohodi perguruan di hari Rabu tanggal 2 September 2020 pukul 10 wib maringanan di gedung Sekolah Minggu lantai sada laos mabuan buku ruas dohot fotokopi surat pamasumasuan parbugason di anak sihaan naneng terdidi padohot surat pengantar sian situa wik na paunopon pelean tu keluarga ni situa na pensiun songon naung tapatupa di minggu nasalpu patu paun ni huriata do pelean tu situa na pensiun sahali di bagasan 2 minggu patu paun ma peleani marumang amplop turuas nama dohoti permingguon di gereja dohot turuas na patupa permingguon di jabu bagi honon jala papunguan ni situa wikma amplopi jala tuari minggu tanggal 6 September 2020 di ganup permingguon papunguhon pelea dohita tu keluarga situa poster simarmata dohot inatai Las Maida Boru Silalahi na papituhon parguru makatidakon haporsiaon mamuka sia tanggal 20 tolu sahat tu tanggal 6 September 2020 dibuka do pendaftaran parguru makatidakon haporsiaon pinangido tu akan anaing madohoti perguruani asa pasuda todirina tu sekretariat kuria pukul sia sahat tu pukul 10 wib mabuan fotokopi surat terdidi dohot surat pengantar sian situa wik na pawaluhon pertemuan guru dohot parguru makatidakon haporsiaon khusus di hari Senin tanggal 31 Agustus 2020 patupauma pertemuan ni guru dohot parguru makatidakon haporsiaon khusus laho paradeon pandalan ni perguruan makatidakon haporsiaon pukul 10 sia maringanan di konsistori na pasiahon studi lapangan mahasiswa STT HKBP Pematang Siantar marojahat tu surat ni wakil ketua bidang akademik STT HKBP Pematang Siantar nomor sada 028 garis miring A sada onom garis miring AK STT walu 2020 tina datanganan ni Pendeta Dr. Dewi Sri Sinaga
marhite sermon parhalado na di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2020 dijakon huriata do Gary Gabriel Panjaitan patu pahon studi lapangan mamuka tanggal 24 Agustus sahatu tanggal 31 Oktober 2020. Napa sepuluhon partikian ni pertangyangan week. Pertangyangan week di mingguon ima hari Selasa, Rabu dot hari Kamis. Maringana di gereja masuk pukul 10 sia week. Pertangyangan di hari Selasa tanggal 1 September 2020. Ima nani hutoni week 2, week sia dohot week 10 tolu. Pertangyangan hari Rabu tanggal 2 September 2020, week tolu, week 4, week 6 dohot week 7. Hari Kamis tanggal 3 September 2020, week 10, week 10 walu dohot week 10 sia. Napa 10 sadahon, marsiajar memakai alat musik. Patu paun ni panitia tahun seding HKBP Tangerang Kota tahun 2020 ma pangajarion memakai alat musik ima tagading, seruling, kasapi dot saksofon. Tu akka peserta nama dohoti latihan alat musik seruling dot saksofon asa masibuan seruling dot saksofon nabema di bagasan pangarau dotion ni seksi musik Korea. Pendaftaran dibuka mamuka tanggal 31 Agustus September tanggal 31 Agustus sahatu tanggal 10 September 2020 marhite amang tono simatupang doh nomor HP 08 1 82 42 sia 250 dohot amang Alfred Simanulang doh nomor HP 08 1 2 1 sia 4 2. Ukauma pelatihani di hari Sabtu tanggal 12 September 2020 pukul 10 tolu wib maringanan di gereja. Napa 10 duahon pilihan marhite elektronik dot transfer. Domu tupak kebasion ni ibadah live streaming di huriatta pinangido tu akaruas na bukarohana laho pasahaton pelean di pasahat ma marhite transfer tu rekening Bank Mandiri di nomor 15500 1221 sia pitu atas nama Puka SM Lubatoruan Bendahara Huria. Dohot aplikasi Oppo di nomor 08 12 80 onom sia onom pitu atas nama Puka Lumbanturuan. Tutikina nengro disakapi huriata do memakai aplikasi elektronik Dana, GoPay dohot ShopeePay. Nama 10 toluhon. Sosok protokol kesehatan. Sinosoho muse tu sude ruas naro tu gereja. Asa toktong uduk tu protokol kesehatan naung ditotopon. Marhite na memakai masker, face shield, dohot mamuri tangan adorang semasuk tu gereja. Na pas 10 paton kebaktian live streaming. Di sude kebaktian na ditayangkan secara live melalui live streaming. Tu sude ruas asa melakukan subscribe, like, dohot klik lonceng pada akun YouTube HKBP Tangerang Kota untuk mendapat pemberitahuan sebelum acara ibadah dimulai. Na pas 15 hon piket bulanan. Piket bulanan tu bulan September 2020 ima amang pendeta mangadar P Sinaga MTH. Songonima tikting di minggu tasadarion molo adong akana hurang takas di panurat tonon doho di pajahaon boydo di patakas tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni gerejeta di jam kerja
di pasu-pasu tu hatta ma pakobasio ni huriata jala di pasu-pasu ma nang perhalado dohot ruas lau patu pahon akka ulaun di huria baen sangap di goarni tu hatta oras. Tapuji ma tuhata marhite edde nomor 700 ayat sada dohot udukna uhut ma tapasahat peliata pelias sada a dohot pelian sada b. Martang yang mahita. Puji kami maguarmu nabadiai aliamang pardengkan basa. Ala di papungu hodo kami sian ganuk inganan nami bi. Lahu tumangihon hatam di joromon. Nang di tonga-tonga ni akka bagas nami be. Pasu-pasu mahami Tuhan di nama nangihon hatam. Akana di jorom drohot akana di jabu. Asa dohot nasida Tuhan taruli lasni roha sianho. Atong makuling mahungali di bata, ay nung ngaradi hami mananginangi. Amin. Oras madihita saluhutna, dihamu akka amanami inanami akka nadijabu, rap dohot sude akka haanggi, pinaribot,
rak mahita tu mangihon hata ni dibata sadarion. Rak dohot na di bagas joron itu hatta. Di namar minggu hita laho majakon barita nauli. Hata ni dibata di hita iman atar surat di 5 Musa 10 mamuka mai sian ayat sia sahat rodi ayat 10 opat. Songonon ma didok disi. Ya dung masuk ho tu tano silehonon ni jahuba di batam tu ho. Dan jadi ho marsiajar mangula maniru bias-bias na niulahon ni akka bangsoon. Nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahalak pabulutson anak manang boruna sian api. Manang halak pangaruding, manang si jujur ari, manang si tabasi ulok, manang parsi balik mata. Manak si bahen panutupi, manang partodung, manang namanukun begu ni namate. Ay marbias-bias si tutudo rohani Jahoba, mida salhut akka halak na mangulahon si songoni. Jala ala ni bias-bias akka si songoni, babalion ni Jahoba di batamma akka bangsoi maradupon ho. Ikon sudenggado anggo ho maradupon mardongaton ho Jahoba di batam. Ay bangso parbegu akka si soluhonmu, somal dona sida patangi-tangi hata ni si jujur ari, dohot pangaruding, alay daksongoni pangalehon ni Jahoba de batam, anggo tuho. Ima, sahatna. Kurian itu hatta Yesus Kristus namar bungun waing di bagas coroon dohot akadongan namar minggu di jabu. Masa dona julu molo adong penganten baru. Molo borhat tu gereja. Di pitu ni gerejai saya didok akan na tua-tua dapat ditaimat dok ko ni. Na tua-tua do didok songonon. Lakkasiamun. Jadi sahat tu altaron gak bisa ini pudahod do perjoloma lakkasiamun. Dung mulak sian gereja sahat tu hutamuse dung law nakok tu jabu ala somalna martangga dope. Kajabutan na julu, ima ya so rumah batak mai, ya so eper mai, alai martangga ma. Itu rodo na tua-tua pajamotoni mengingatkan lakkasiamun. Duk sahat tu jabu lakkasiamun non, dungi pitor disambut madohot perbue napir. Dungi disaburho marupani pirma todimu, omma. Ima akka puda-pudai na julu. Jala satu sadarion saya gabi diingok doi, gabi haso malam mai, ima tonani oputa si julu-julu tubui nama dok lakka siamun. Buasa ikon lakka siamun, ala siamun didok di bagasan pamikirion ya kau puta, langkah keberuntungan mato. Jadi ala langkah keberuntungan doi, dungi disambut nakidohot parbuenapir. Gabi laos semangat, gabi membuka semangat doi naktu aka natorot. Ima mangihuton pamikirion ni aka uputta naju. Kurian itu hatta Yesus Kristus turpukon adok tona. Patik. Naikon siradutan ni bangsoi lau bongot na sida tu tanokana. Dung naing jonok na sida duk talpe na sida tuhar bangan ni tano kanani. Alay nunga jolo di popai na sida nunga jolo di podai na sida. Adok si ihut tonon na sida akka siarat lau bongot tu si. Alana bangso kanan. Ima bangso parbigu naso mangihuton debata naso manangihon. Hata ni debata naso mangului. Lomo ni rohani debata. Halak naso sauduran dohot debata. Gabi di pasahat di bata bangsoi, di pasahat di bata tanoi, ima tu tano kanan. Jala di pasahat mai tu bangso pilihannya, yaitu bangsa Israel. Alanya dorak so mangalak kana sida,
Adong ma tona si ingoton nasida. Tona si ulahonon nasida. Sotung gabe dohot nasida muse. Mangihut-ihut songon halak kanan. Naso siului debata. Ikon adong di nasida semangat. Gabe dohot nasida muse. Mangihuton natakas di hatani debata. Tidok. Di bagasan terpuki. Unang gabe sialo debata. Alay asa gabe dohot bangso na humaliaksa gabe si ihuton debata. Ido na naing dohonon na songon padohan nina tuat-tuat tamayati manat unak tertuktuk jamot unang terrubu. Ima poda naikon si ihutonon nihita halak batak. Kurian itu hatta Yesus Kristus tabo todo takas. Ia debata tai ima debata sasada-sado. Holan ibana do siulu adang adong nasing. Hidup badidok di patiki au do Jehovah debatam. Ninda debata tadang jadi marakup au bainonmu debatam. Dan jadi. Ikon holan ibana do. Ibana do pargugo na suhatu dosan. Ibana do natu mopasan hutna. Ibana do na manarihok kita. Ibana do mangalehon nasa narikot. Di bagasan parngudot tape. Alani do hamu akamang dohot hamu nak kainanami. Di pajamot di turpuki halai sahat tutikion torop do halak namang guari dirina halak Kristen halai udang mangihuton aka udaon kahulumon gimana ginuaranna okultisme ahamai si huton ha Kristenon alai siului hasipelebegun imana ginuaran okultisme nomor 8 hahulumon kegelapan gulap misterius itulah yang disebut okultisme. Ima ulaon ni simbolis nasay pautotohod jolma. Ima ulaon ni simbolis na mangarahon jolma itu hahulumon asa toktong mian di bagasan kegelapan kuasa kegelapan. Kurian itu hatta okultisme. Ima golongan na meyakini bahwa di alam ini ada banyak roh-roh yang menyesatkan. Gudang akatodi-todi na memiliki kuasa kegelapan. Jala torok dohalak na marlasni roha mamerengi mengulupuni. Okultisme roh memiliki kuasa didok untuk menolong saya hosongon na mengurupi domen. Hidup didok lamot-lamot hatani begu risi-risi hatani jolma. Lamot-lamot do begui laho mangait to jolmai tuha hulumon tulomoni rohana. Torok dohalak na tertarik dengan ilmu okultisme. Mulai sian na jolo sahat tu sadarion di sude bangso adong go beguna. Hidup bain adong akka dewa-dewa, dewa kesuburan di akka luat na asing. Adong akka begu na mga lehon sinur na pinahan gabi na niula dohot akan asing. Toro, sude bangso. Jala mulo di halak batak. Ima na ginuaran na begu ni halak batak ima begu gajang. Jala satu sadarion adong do begu gajang. Begu gajang ima na hinabiaran di halak batak. Alai dung mahal salpu begu gajangon. Gudang do penuaing akka begu na adong di tonga-tonga ni na humaliak kita. Begu gajang na ginuaran nai boy doi mamunuh halak. Boy mabain marhinamago halak. Gabi dibain halak batak mamuse palauhoni mutul sigumuang inama dipituni jabunai. Jadi hira suderu halak batak maubotosa taringot tu begu gajang. Adong do begu ni halak Jawa, begu Jawa ima begu poncong. Kadidu. Begu poncong begu ni halak Jawa na toktong dihabiari saluhut halak yang guhita dak tahabiari. Sarupa do halahipe dang dihabiari begu gajang. Sarupa do. Alai masih habiari begu nabi. Alaniaha ala begu nasidai adong doi nama buan tuhadu maon. Alai adong doi nama buan menurut nasida tuhamagoan. Sarupa do dohot kita. Alani doh hamuna kamang dohot hamuna akaina nami di bagasan perdalanan ni ngulut taon tabo to magudang do hape akka si habiaran di dalani
Imana pinamanatna diturpuk obason. Ala godang dope aka pangalaho si songoni tabereng ma diturpuki dido ibana madisi. Manang napiga aka padohani naso tupa adong jupang di tonga-tonga muna sahalak na pabulutson anak na manang boruna tuapi. Marlapatan doi dipelehon anak doh borunai masa dope na julu di bangsa Israel. Menjadi persembahan untuk apa? Untuk dewa kesuburan. Asal toktong nasida di bagasan hade mahon jala subur naniula nasida. Ima ubayan adong masa nasoni. Alani jamot tamu, sotung dohot tamu terbubuan tu si. Kalau dihalak batak na jula dong doi adong. Ahamai ima na dituba da anak manang poso-poso gabi ulpuhan ni hadatuon. Ulpuhan ni hadatuon ima dibuan disuruh lau mangago halak, mangago musuna. Adong doi adong na julu. Tuani do robarita na ulion. Aladung robarita na ulion sudah do dihapus. Alani ikon ajar honot tado tetap monang Kristus dijabut tabi. Iti kimek metaw na julu songonob ma. Martikting do na tua-tua ni hutatta. Didok songonon mulo sekolah kageleng do pehami kalas tudu SD didok. Buah-buah masih jaga ulu ni manuk nabi sotung mago. Masih jaga ulu ni manuk nabi ai pauli jabatan akan nasangapi. Jadi rodo si tapululu amat tong. Ditapulin na ulu te uluon dungi dipamasuk tugoni lau buanon na menjadi persembahan tu proyek na niula ni akka nasangapi manak si pauli jabatan ni. Ay kunadong doin na korban bayanon na tu bagasani asa merdalan ima proyek na sidai. Masih jaga ulu ni manuk nabi ala ro sita pululu laho ala pauli jabatan nasangapi. Nah itulah yang terjadi. Alani do hamuna kamang do hamuna kainang di bagasan obason di jamot terdonak kita. Anno taberek pe ahado namasa di bagasan perdalanan ni ngulu tahun. So kung di namasa nang diak di tarabunga na julu. Mulu merdala kapal sebeligi tu nenggulan memulus tarabunga. Alani putaran na macay keras di si gabi mulu adong bada buhon manang na kotor ninna gabi so kapali. Hape na tepak do putarani. Ujung na ikut disukun do isa na madabuhon niya sa ikon mana dabuhon tu bagasani. Gabi pilihan tu sobbao ni. Yasui onan-onan nai usehonoton tu bagasani. Asa buha asa so putarani. Asa bui merdalan kapali. Ido sasik tong na. Alaya singdo pikiran ni akau puta naju. Imana terjadi? Hamuna kamang dohot hamuna. Aka pangalahu imana pinaingo di debatanak tu bangsoy. Sotung dohot nasida. Gabe tarela-ela tu pangalahu ni halak kanan. Ikon ingoton nasida do. Jolma natinopa ni debata ado nasida. Ikon ingoton nasida do. Narak majalo asiasi siad debatado. Sotung dipabulucon. Anak dohot boruna. Gabe pilihan persembahan. Tu aka gana-ganaan. Debatana badia do Tuhatai. Harus kita pelihara. Harus hidup tidak bercela di mata Tuhan. Kalau kita dapat menikmati kehidupan sekarang. Itu adalah karena anugerah daripada Tuhan. Asini rohana. Hidup ibana muse diturpuki pengaruding. Para normal. Praktek perdukunan. Macai torop dia ketikyo. Jala tertarik do halak tu hata-hata nida itu. Nata buat bigion ni. So lamok ni hata itu nakin. Nata buat bigion hata-hata nida itu. Jala sudedo di masuhion. Na pistar, na hurak pistar, AKP jabat. Itu betorop halak AKP jabat tay. Lau tu pusuk buhit. Lau pasahaton sesajen pilihan disi. Ahai asahoin na hudulanna tetap di jabatani. Dunia sabui bana muse lam tibu jabatan. Torop dok kana mora lau tu si.
Mulu lau hita tu pusuk buhit bereng utama di si gudang ni akka sesajen jalangah ya berengi. Kahama di badi siak kamira polin, akka mira si altong, akka manuk na botar, akka tolor ni manuk, dohot akka jeruk purut. Ima isina di inganani. Alay torok dohalak na mabuati gabi diyan lang. Alay jolo di pangido doin na tu pangisi ni inganani. Permisi doin na tu pangisi ni inganani gabi boy dibuat. Gabi merro madapok pasu-pasu doin na nasida molo dibuati jala di pangan. Luar biasa. Ima akan terjadi. Praktek okultisme ini dianggap menarik oleh karena apa? Allah memang luar biasa labokna jala tabu, jala ulahono pe tonggi di akka namang ulahoca. Alai di bagasan obason akka peramal manak pangarudingon macai malodo pebuah-buahon na masa. Yaitu masa depan. Anggoho ina dibereng gurak-gurak di tanganna. Anggoho dah songon naunedo gurak-gurak di tanganmon. Toho dohuanon. Anggoho memang betul-betul gabe orang-orang yang hebat. Jadi tak bodoh untuk masa depan. Isina so tertarik atau. Isina so lasrohana. Ima nanaeng dohonon na di bagasan obasota. Boto ma ulaw ni sibolis doi. Ay macay maralo doi. Tuhata ni di bata. Ido badidok. Holan Jesus do pakirimam. Ido nakin edetay. Jala holan ibana do haposanmu. Holat tutuhak kido pakirimuku. Danga dong na asing. Daktu pangaruding. Daktu paranormal. Daktu akka ulaun hahulumon ni portibion. Si jujurari. Ima akka halak nama dok ia Arion dan denggan. Ari haduado dumenggan. Ia Arion dumenggan do saunari daripada tumar sugut. Alani ulahamu makana sosiula di Arion ini. Gudang doa kan mengerti. Molo hita na julo halak batak marpesta. Tertabuka do almanakan. Kita buka ma. Oh saya budo denggan do almanakon. Didok madisi. Mertua masih baik dame. Ai. Dohok dona sida marlas ni roha siapulan mardame mahita isima hape tokin nai marbede yak kana marsari pedo ala ni jabbar isima pesta ita bayanin na ala jujur ari daong denggan do ari denggan sudah do tiur hatani debata tiur dangadong nasalah hatani debata semuanya baik alai anggua kahalak molo majujur ari ibana di bagasan parnguluna dang gabi hadameon ujung nii. Alay molo jolo ibana marpanukut tu debata. Di pasat ibana sude ulaun na itu adupan di debata. Di sido hita majalo las ni roha. Dohot dame nama nokto. Ima aka ulaun ni si jujur ari. Di bagasan obason las rohat. Di bagasan aka perdalanan ni ngudut. Anggon wae. Dang marhiti almanak be anggo di pangarat tuano nati. Laho marpesta manukun gedong majo perjulu sukun gedong dung disukun gedong boy baru pe asab di ula akasiulauna baru pe lao marhori-hori dingding dohot aka na asing dung aman gedong aman alay di situasi ni kopi tohon nga marasing musehamuna ang binoto jolo salpu ma kopi to kamunai pe sa marpesta hitai na ditunda sudi. Jadi akan terdaftar di papan tulistaan di mading na di sana. Terhapus mau sudah tunda gabe tu tahun depan. Nah ikut buharu muse. Ikut mengikuti protokol kesehatan. Berapa orang? Tinggal 200 orang dari pihak para anak perburu menjadi 400 orang. Yang beribu be. Songona julu. Oh tidak bisa lagi salam-salaman. Kenapa? Ya itulah situasi nadang boy masih jalangan. Kebuhan nama saya mahita songon na masih berengan huhut songon na binait tangan songonon. Hari nama berubah semuanya berubah karena ada sesuatu yang membuat perubahan itu. Ima COVID-19. Isi mahita nuai. Di situasi songoni mahita nuai. Kamang dot kamu kenan. Dangalani pangaruding bedang nama jujurari bed alay. Diajari doh hita dohot situasi ekon semakin kuat. Dia dupan nih di bata. Itu giho ni doh hita. Ekon lamporsea tu Jesus.
ditogihoni do hita ikon lam togu dia dopan ni debata. Itu muse disi usada-sada do memang asa tabutur pukon patorang. Sita basiulok. Idok sita basiulok molo adong na agoan siya tonga-tonga ni keluarga. Dungila may bana manukun sudah tu. Didok datu ma ise na jonok tu hamudoi. Tangisi. Atau nga hamabaenon iko buato matabas ima ulok. Ditusuk ma uloki. Digatuk may disakot may uloki. Dungi dipatolot ma di tonga-tonga ni umumi. Ino benda dok terjadi di hita siang langgana dohot napaganaw. Jadi didok mak dangawi. Manangisi na marsikor siya tonga-tonga ni napatolot toni nakin. Napatolot toni ima nataralang gana. Manangisi siya nasida na marsikor. Molo na mabuat itu alay digabusi. Gabi marsikor ibana ima nataralang gana. Nah, ope napatolot tonon molo ibana pe marsikor. Ibana pe dohot taralang gana. Naksiulaw ni hamuna. Akai mana so siulaw ni bangsoy nang di tonga-tonga ni bangso kanan. Ikon ni masipasidingon na ikon Tuhan de batamdo. Dang jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manang na di Banua Gijang na di Banua Tonga manang rodi na di Bagasan Aik naso jadi. Imana keningan patik tay. Ido hamuna kamang dohot hamuna kay nanami. Nanaing dohonon na ola de batamdo. Ido ibana musa di sisi bahen panutup. Bahan panutup adalah hipnotis. Dihipnotis jolmaon. Asabuha. Torok do pihalak na porsia tu hipnotis. HP molohita merasa dihipnotis itulah karena kita kosong dengan iman. Nah kosong doha porsia. Nah sedang linglung dohita. Nah sedang adong do situasi na memberatkan hidup kita. Makanya kita bisa dihipnotis. Ang bote tak do hita yakin di bagasan hapor siyaw tanatugu tang boy hita dihipnotis. Siapa? Gak bisa. Karena dihipnotisi ima na melalui modus-modus telepon. Atar dipasiak-siak tangis dan manang na ay anak musya nuhona kecelakaan nuaing jalan yang buano nami mat rumah sakit alay konadong hepeng begini begono. Jadi akahalak na terhipnotisi na sotorang rohana bamu ramai, amang, upung, apalah itu anakku, anak sesada, dang adong be, dang boy soleanoku, itu dikirim maon, ulu manang dasa dia. Tapi, dang jolo disukun, akadongan na, dari kesukun ma, ima molo adong di ibana, hata di debata, tetap torang dorohana, tetap torang. Di bagasan torang ni roh suku majo. Nah, kamu dapat mobil, dungi, itu hatop kirim majo songon uang apa batu jolona manang na mau rupani manang na dia asa boy sahat taruhonon nami tu tempat aduh mah terkirim atong 5 juta sahat mai tu tempat baik 5 jam sekian sahat maina sahat tu tulu tahun nana yang ro dak sahat mobil alai hepeng nunga ludes itulah penutup hipnotis jaga hita di sini. Alay molo tetap do hita, hot di hata ni debata. Dan kita kuat dalam firman Tuhan, di dalam iman kita kokoh, kita tak akan bisa dihipnotis oleh siapa. Pertodung. Pertebes-tebes. Kapertebes-tebes, ibu Tuhan mudo, ima to kana marsahik do lakui. Molo dung marsa 3 tahun, 4 tahun, dang melup sahik na, dungi dibuat matuda itu, nga bosan di mana tu dokter. Asa hatu penang dibuat tusan adong isap pangubati na gugu na ibu matu iba pertebes-tebes dungi di tebes-tebes ma didok mabuam matu sojolo sada manuk na botar na pulin ay kemelung donen di tebes-tebes nah dung di tebes-tebes yon alay dang ramelung ujung na gabi marsak may bana muse di bagasan perdalanan ima na ginuaran na nakiningan partodung pertebes-tebes datu lapatan na dang tutu. Itu dah, dak tutu. Alanido di bagasan ompason diajari mahi. Ala terakhir nai adong masa denari.
Nasay somal taulahon. Manukun bego ni namate. Manukun bego ni namate. Ala sora rorok ka na. Ang rorok ka marupani di dokma. Beta mahita lao. Na madapoton uputa. Dungi di sukuma. Dungi ala ni namar sahid leleng. Dungi di dokma. Nunga di sok kami opung mula jadi na bulun. Mama sumasu masa halam tuhami pinoparmon. Manupak matodim. Mato. Ibu matu sisi pangan. Torok do na mangulahon torok. Anong do perdumuan ni namati tu na mangulu daw. HP na paling ngirina ngulut daw. Itik ki mangulu na toras na dakya diat toyon. Dakya diat toy. Dakya dilihat si panganon data butuson. Apala di pangido bocor jabuk kunuaing bah. Tolong bajolo rupiah lau. Atau ema ayak kau pahupumon nuai kuliah dia segala macam ina lacuilian dui. Alai molodung mate disukup mamuse dipakulingi mabegu ni namate. Alaniaha ayu biar do halak batak tuna mate daripada tuna mangulu. Alanau biar do hita tuna mate on. Upay nagabi pakulingi on. Dung mate on dipasangap-sangap on. Dipature do sibinda dibaydo dingga do takana asing. Hape ditiki mangulu nanggo pala masih napuran na peganuk taon. Danga pala ilian nanggo pala ditau barui masih jagal na. Tarsongoni marupani namasa. Ido nanaing dohonon na di bagasan obason hamuak kamang dohot hamuak kena. Iguari manak kiningan itu. Pangalahon na sujadi ulahonon ni bangsoi. Duk sahat na sida tutano kanan. Ikon polin na sida mangului jauh. Di situasi pandemi COVID-19. Torop do halak na medebu tuhahulu. Karena apa? Karena PHK, pekerjaan tidak ada. Dohot akana asing. Torok do halak na lilu, torok do halak na mangka porsiai hagugun portibi, ay didok hira na sumargugo, debata, maralohon COVID sa plusiaw. Alay disapa COVID do hita. Asabuha, asalam jonok do debata. Diboto debatado, nama sao diboto. Diluas debatado diluas. Alay bohado sikap ni sudi halak Kristen ditik na masaon. Ikon naing lamar si gorgor hapor siyaon na niyan. Ikon lam setia niyan tuado pa ni debata. Dipatu pa do dihita live streaming, live alay. Didok beribadah dohamu dijabu beribadah dohami. Adong go halak na mabay dipatuduhot tutu songon na di posting na beribadah dohalay. Alay tadda ni na beribadah adong do persembahan na. Molo beribadah, ikut pasahato do pilihan, tua do di debata, manak saya dia pi, hidup benda di bahan nak kiningan akka apa di bahan Oppo, di bahan Gope, do tak nasing-nasingi, asa marhitei, unak terlalap, manang otik pe di pasahat marhitei, tang masalah. Unang alani sipata songon nailaro hatta, molo marhite natakirip perupani melalui on. Pola 20.000. Dah ngagudangi. Ngagudangi hamba. Sudah kita pasahat to ni asing ma ke negara jauh ni pasahat do yalay kena dijabu. Perlu do. Asa dohot na sida merasakan di dalam COVID ini banyak tantangan, banyak pergumulan kita. Lani do hamunakam. Diturpukon manogihon hita. Asa ikon monang hita. Maralohon kuaso hahulumun. Kita harus menang. Ikon porsia hita di hata di debata. Hola debatado si sobbaon. Dangadong na asing. Ikot tu debatado pakirimota. Dangadok pakirimon di portibion. Ikon holan tu debatado hita. Majalo pasu-pasu. Dak bui pasu-pasu. Sian portibion. Sian debatado hita majalo pasu-pasu. Atong tajalo masinjata hamunangan. Na sian debata. Lau mangalo kuaso hahulumon asa marulupuluk tot kita jala mula kita di bagasan dame dohot lasniroha. Amin. Martang yang mahita. Mauliate husobaho kami tujulum Tuhan di bagasan upason. Isudi asi dohot holongmu nama ngalehon lasniroha. Ditatap hodo parmingguan nami sadarion.
Natongon hami bui marlas ni roha di joromon. Marhite-hite nama make protokol kesehatan. Saya tahu mahami Tuhan mangulahoni. Asa marlas ni roha hami. Tangyakon hami donangak karuas ni huriam na di jabu. Dinamar pungu na sida, dinamar tangiang na sida, ni dadohot na sida beribadah, say pasu-pasu na sida. Kulingi na sida Tuhan, asa dohot na sida, mga lehon nasa narikot, nang ditonga-tonga ni huriami. Aliamang pardenggan basa marhite, parminggon nami sadarion, hutang yakon hami dodohot akadongan nami namar sahit. Ima ama nami John Christman Situmorang di rumah sakit Siloam. Tongoninang Magdalena Sijabat di rumah sakit Hermina. Hendrik Simajutak dohot situa perlindungan si hotang. Situa Jonar Libong, Purnama Sumiati Barimbing, Restina Turnip, Rahel Pajaitan. Saluhutna nasida Tuhan dalam keadaan pemulihan. Tuhan asimaruham pasu-pasu nasida. Apehon tanganmu nalaboki laho madauni nasida. Ay hodo padauni bulun jala pangubati nasumur. Lani posdor hanami Tuhan. Sa tatapon mo na sida di akap pergumulan na sida bi. Tangyakon hami do tuyadupan mo na ba diay nang situasi ni negara namion, situasi ni huriami. Alani panggosa-gosa ni virus corona. Nasa itoktong dope Tuhan, manggosa-gosa sa luhut na bangsoon ng ruas ni huriam. Say homa aliamang pardenggan basa na mga lehon las ni roha dohot gugunay baru di hami. Asa tuktok kulahon hami songon akka paduhan ni para kesehatan. Asa tetap hami mamakai protokol kesehatan. Yak kaperdalanan nami manang di pasar pi, manang di jabu, manang di huriami, manang di dia hami Tuhan berkegiatan asiroha. Pasu-pasu mahami jala pergugui. Pasu-pasu mahami Tuhan lau masuk tubagas nami be. Pergugui hami tokto. Dinamulak kami sianingananon juluani hami. Patiur akka perdalanan nami. Pada waka pangabati. Pada waka mara siat tonga-tongan. Liamang nabasa. Tanyakon hami masudi akka parhaladumi. Asa toktong da sida Tuhan marlas ni roha. Lau mangula akka ulaw na sida be nang di tonga-tonga ni bagas na sida di tonga-tonga ni wake nang di tonga-tonga ni huriam. Aliamang tangyakon hami do nang negara nami. Asa toktong negara nami on mardalan di bagasan lomo ni roha. Buy patupahon na duminggan. Asa di bagasan hiras ni roha sa luhut na nang akka warga negara nami. Tuhan asima roham pasu-pasu mahami sa luhut. Pasu-pasu maruasmu. Pasu-pasu manang HKBP umumna di sadok portibio. Lumubi di akka rencana tu sino di gudang pekatikinan naingro. Saya homa Tuhan napatulutson hobar tulomoni roham. Hobar tulomoni roham manang akka ulaun dohot perdalanan ni pimpinan. Saluhut na hupasahat hami matuadupan muda badiay. Asa marhite-hite Tuhan marsangap guar. Di bagasan Jesus Kristus say tangihon ma tangyang. Amin. Marhite-hite tapasaha ma pilihatta marhite na maredde hita nomor 766. Thank you.
tatangyakkon ma piliata tuadopan ni debata. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana diundi, undi Alia manami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesanami di dosa nirongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jalasi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasorhon madamena tutod ditabi. Amin. Oras madihita, selamat hari Minggu madihita saluhutna.
Tuhan.